Özcan Bey yaklaşık olarak 6 aydan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezi kullandıktan sonra hayatında neler değişti? Protezden önce yüksek bir sesle horlama ve uyku apnesi sorunu yaşamaktaydım. Protezi kullandıktan sonra bu sıkıntılarım tamamen yok olmuş durumda. Protezden gayet memnunum. Peki sizce horlama protezi kullanmak zor mu? Hayır, gayet kolay. Herhangi bir zorluğu yok. Peki en büyük avantajı nedir sizce? En büyük avantajı yani uyku esnasında hiçbir şekilde rahatsız etmemesi, rahat takılıp çıkarılması. Güzel, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Rica ederim.